އިންގްލިޝް ސްކޫލް ކުދިންގެ މާޗް ޕާސްޓް ސްކޫލް ބޭންޑްގަ. ފަހަތުން އާލިޔާ ސްކޫލްގެ މާޗިން ސްކޮޑް. This is the march past by the students of Male English School, accompanied by their school band. They are followed by the marching squad of Aliya School. އަމީނިއްޔާ ސްކޫލް ކުދިންގެ މާޗް ޕާސްޓް ސްކޫލް ބޭންޑްގަ. March past by the girls of Aminiya School, accompanied by their school band. ތިޔަ ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ އީޕީއެސް ސްކޫލް ކުދިންގެ މާޗް ޕާސްޓް ސްކޫލް ބޭންޑްގަ. އޭގެ ފަހަތުން މާފަންނު މަދަރުސާގެ މާޗިން ސްކޮޑް. March past by the students of EPS School with the school band. They are followed by the marching squad of Maafannu Madrasa. މީ އަޙްމަދިއްޔާ ސްކޫލްގެ ދަރިވަރުން އެކުދިންގެ މާޗް ޕާސްޓް ސްކޫލް ބޭންޑްގަ. March past by the students of Ahmadiyya School, accompanied by their school band. މަދްރަސަތުލް އަމީރު އަޙްމަދުގެ ދަރިވަރުންގެ މާޗް ޕާސްޓް ސްކޫލް ބޭންޑްގަ. Now you can see the march past by the students of Amir Ahmad with their school band. މިހާރު ތިޔަ ފެނިވަޑައިގަންނަވަނީ މަޖީދިއްޔާ ސްކޫލްގެ ދަރިވަރުންގެ އެކުދިންގެ ސްކޫލް ބޭންޑާއެކު. March past by the boys of Majeediyya School with their school band.